Radyo Balagon ka ito. DCJB ngunyan. Anainot, pirming nanginginutan. Always number one. Always number one. DCJB 729 kHz. Enot sa Bareta. Enot sa Gabos. Alas 7:03. Hatod sa Saindo, kan Radyo DCGB. Ang mga bago, asin darakulang bareta kan aldaw. Mga baretang balansyado, dainimpig kikilingan, asin makatotohanan. DCGB, Bareta alas 7. Mga preskong bareta sa lado lokal, nasyonal, internasyonal, asin iba pa. Bareta alas 7. Digdi sa GB, garantisadong bareta. Maray na aga mga tugang uya po ang mga bareta ngunyan na Webes. Enot sa headlines kan mga bareta. Sa lado lokal, pagbabakuna ipagpapadagos naman ngunyan na aldaw sa Legazpi City. 50 pasyenteng positibo sa COVID-19 admitido sa Bicol Medical Center. Maski magkaralaban sa local position, mga politiko nagkasararo na suportahan si Robredo. Matrangkilong eleksyon pigahandaan kan pulisya sa Kabikolan. Sa lado nasyonal, mga masuway sa campaign rules posibleng padusahan. BBM dinanggad mapartisipar sa Presidential Forum. Mga police escorts kan mga kandidato pinatanidan. Mga fully vaccinated international travelers pwede nang makalaog sa nasyon. Sa ibang nasyon bilang kan mga nagkagaradan sa bagyo sa Madagascar na dugangan. Sa lado ng Karawa, 30 Ravenna, nag-ensayo na sa Gilas, Pilipinas. Detalles kan Bareta Enot sa lado lokal. Ang baretang ini, hatod sa Indukan, tando ay ginto, ibang ginto. Poon dyan alas 9 nin aga, ipagpapadagos giraray ang pagbabakuna sa Legazpi City Convention Center, Pacific Mall, SM City Legazpi, Ayala Mall, LCC Main, Tanchuling College, STI College, Barangay Bangkerwan Covered Court, Barangay Mauyod Covered Court, Barangay Padang Covered Court, Barangay Bagakay Covered Court, Barangay Padang Covered Court, asin Barangay Poro Covered Court. Ini para sa first, second, asin booster shot, mantang dapat magdarasanakan mga kinakaipuan na rekisitos asin sunodon ang minimum health protocol kontra sa lakit kan COVID-19. Ang baretang ini, hatod sa Indukan, Farex B Complex. Kapag busy, take Farex. Vitamin B1 plus B6 plus B12 daily. Maski nga ni magralaban-laban sa maabot na eleksyon alagad, ang mga darakulang politiko sa Albay nagkasararo sa sendang suporta sa kandidatura ni Vice Presidente Leni Robredo para presidente sa maabot na eleksyon. Ini ang nanotaran kung saan ang mga politiko nagpahayag ang sendang makusog na suporta na matabangan si Robredo na manggana sa eleksyon. Ang sira na bagay nangyari kung saan sinda presente sa mga pagtiripon na ginibudigdi sa Albay na initindiran ni renibong mga Albayano. Maski suportado ninda si Robredo alagad, magralaban-laban naman sinda sa kanya-kanyang posisyon sa maabot na eleksyon. Ang baretang ini, hatod sa Indukan, Plemex Forte. Plemex Forte, available in South Star Drug, Mercury Drug, and other drugstores nationwide.
Mientras tanto, maski naglaban kan 2016 vice presidential race, nagkambyuhan nin mga magagayo na tataramon sin Vice Presidente Leni Robredo asin Gobernador Chis Escudero kan Sorsogon. Sinabi ni Escudero na si Robredo haloy nang napatunayan na makakagibo ini nin karahayan bakusana sa Sorsogon, Kabikulan, kundi pati na sa entero nasyon. Sa sinabi na orgulyo niyang ipamidbid ang maigos, mabuot, matitiwalaan asin honesto sharing man ang sulabenting babaeng kandidato para presidente. Idinuga pa ni Escudero na ang Leni Kiko tandem iguanin marahay na track record. Sa ibong lalado, inumaman ni Escudero o ni Robredo, si Escudero dalan sa marahay na liderato kay ni. Ang baretang ini hatod sa Indukan Mega One. Ang Mega One ay may 21 sangkap para matulungan ka sa iba't ibang karamdaman tulad ng diabetes, high blood, stroke, arthritis, kidney failure, cancer, viruses, at iba pa. Tumawag kay Doc Joey Bitito sa 0998-975-8121 or 0917-853-8933. Tinauwan ni na sigurasyon kanako Bicol Party List na sinapadagwas na matutok sa mga programa na makakaprotehir sa kapalibutan alagad papakinabangan man kan mga namamanuan talo na sa environmental protection. Ipinaliwanag ni Abogado Ramiro Bores saro sa mga nominado kan Ako Bicol Party List, numero 18 sa balota sa maabot na eleksyon. Ini may kinaraman sa rehabilitasyon sa mga coral reefs sa kadagatan. Idinagdag pa man niya na sa paagi kay ini katabang ini para sa industriya ng turismo kan sarong lugar. Mantang makakatauman ng kabuhayan sa mga residente siringman, madudugangan ang sa inang income sa araw-aldaw. Ang tinawanin doon, ngayon saro sa mga game changers sa kapalibutan para makabangon ang turismo pati naman ang kabuhayan kan mga namamanuan. Nasa 50 mga pasyenteng positibo sa COVID-19 ang naka-admit ngunyan sa Bicol Medical Center sa Camarines Sur. Sigun ini sa BMC Hospital Epidemiology Surveillance Unit and Infection Control Committee kung saan sa kabilogan nasa 3,282 COVID-19 patients ang na-admit sa sendang hospital. 2,469 kini ang narahay asin 763 ang nagadan. Sigun kay BMC Medical Chief Ronnie Gregorio Gigantoni, ang nasabing bilang biglalauman na magbaba sa mga masunod na aldaw dalang tahababa naman ang kaso sa probinsya. Mientras na enot naman na nagpalawas ng direktiba si Gigantoni na poon sa Lunes, Pebrero 14, ang gabos ng mga malaog sa nasabing hospital kay puan na magpresentar kan sa indang vaccination card as negatibong resulta sa mga naipa na bakunahan bilang pagtaong proteksyon sa mga empleyado sa hospital as iba pang pasyente na nasa laog kan sa indang fasilidad. Mientras tanto, determinado ang Police Regional Office 5 na marealisaran honesto, areglado asin matuninong na eleksyon sa Mayo 9, 2022. Kung kaya puga-puga na ang sinang preparasyon sa pag-implementar ni manlain-lain na estratehiya asin mga programa. Patunay kay ini ani pinaglansar na kasimbayanan o ang kapulungan ng inyong pulis, ng inyong sundalo, ng inyong bantay dagat, ng ating COMELEC at lahat ng lingkod bayan kasama ang simbahan at pamayanan kasuhapon. Bilang parte ka na sabing aktibidad ang mga nagpartisipar, nagsindi nin safe candles, asin pining nin Safe 2022 pin na nagpahiling nin suporta na sa nasabing pangapodan. Sinabi ni PRO Regional Director Police Brigadier General Jonel Estomo na mas pigpapakusog ninda ang operasyon kontra kriminalidad, lalo na ang kampanya kontra sa loose firearms. Nangapodan si Estomo nin kooperasyon asin suporta sa mga Bicolano sa siring na kampanya. Iyan na primero kaptang kan mga bareta. Ang iba pa pagkatapos kani. At
Ngayon, ang pinakabago, ang pinaka-epektibong food supplement na mabusising ginawa sa Amerika at matapos ang 3 taon, aprobado na ng FDA. Mega One, ang evolusyonaryong produkto na nagtataglay ng 21 natural na mga komposisyon na nakatutulong upang palakasin ang immune system at ang ating kalusugan. Para sa karagdagang impormasyon, Maaaring pumunta kay Doc Joey Bitito sa Barangay 18, Cabangan West, Legazpi City, kaharap lang ng Bangko Sentral ng Pilipinas. O tumawag sa 0998-975-8121 or 0917-853-8933 para sa free consultation sa natural medicine. bisitahin din ang aming Facebook pages, Mega One-Superfood at NHC Bayanihan Official. Mega One, evolusyon para sa kalusugan. Lemex na! Kawawang batay, lobo, hinika, parada ng salbay, plema. May halamang muntik, natural ng pampawi, kung tawagin ay lagundi. Nasa Lemex for Kids yan, sarap lasang orange, yummy, banana. Lemex Sa ubo ng baby pasteko, Flemex Lagundi for Kids. Pinalalabnaw at pinalalabas ang plema para sa maginhawang paghinga. tigil na upo, sarap na huminga. Lemex lagundi for kids na. Basta lagundi, Lemex. Detex Nagundu L. Lagundi Leaf is the generic name of Plemex for kids. If symptoms persist, consult your doctor. Ang health tip na ini hatod sa Indo, kan Robust Dietary Supplement for Men. Ang komunikasyon, importanteng parte kang relasyon. Pagkaigwanin bukas, asin honestong pakikipaghuron sa imong partner para mas komportable nindong pag-ulayan ang mga pangangaipo, kahaditan, asin kagustuhan para mas papakusog ang tiwala, asin marhay na pag-ibanan. Ang health tip na iyan hatod sa Indo kan Robust Dietary Supplement for Men. Robust, astig to. Importanteng pagirumdom. Ang Robust, bako bulong. As hindi pwede gibuho na pambulong sa anumang klaseng hela. Para kay Ralph na napuruhan ng boss. Kay Suzy na di makasakay ng bus pa uwi. At syempre, para sa'yo. Embassy Whiskey. Its smooth, oaky flavor helps you unwind after a long day. Kaya relax, slow down, and chill muna tayo. Drink responsibly. Nowadays, everyone deserves to relax. Kaya chill muna with Embassy Whiskey. Its smooth, oaky flavor is the perfect way to end your daily grind. Drink responsibly. Heto na, Senador Mig Zubiri, idol na. Nandito na ang trabahador nyo sa Senado, Senator Juan Miguel Mig Zubiri. Walang issue sa korupsyon, walang absent sa Senado. Maraming batas na nagawa at 2 dekadang may karanasan sa serbisyo publiko. Senator Juan Miguel Mig Zubiri. Mig Zubiri, masipag magtrabaho. Iputo Mig Zubiri, ang trabahador ng Senado. Number 64 sa Baluta. This political advertisement is paid for by Mig Zubiri, G.E. Garcia Law Office, Lyco Building, Intramuros, Manila. Loren Legarda po. 18 years akong senador at nagsulong ng mga batas na nakakatulong sa mga nangangailangan. Free college education law. Para sa aming edukasyon. MSME law. Batas para sa aming kabuhayan. Climate Change Act. Mga batas para sa kalikasan at climate change. Mga batas na ginawa ko na napapakinabangan ngayon. Sana nakatulong pa ako sa mas marami. Loren Legarda. This is a paid advertisement. Miss, yung order ko. Sandali lang, sir. Imagine mo, pag natapos na ang paghihintay mo, yan ang sarap ng Ginto Gin. Barrel Age para maswabe ang hagod nito. Ginto Barrel Age Gin. Ibang Ginto. Drink responsibly. Try the smooth taste of Ginto Barrel Age Gin. Drink responsibly. Bukod baka ito, sangkod pa man ngunyan. Sunshine Imperial, tunay na nagtataba. Serbisyong malala ang magboses kan kababa. Ikan konsisyan, Sunshine Imperial. Serbisyong maaasaran, kasurog kang kabataan. Konsisyan, Sunshine Imperial. Edukasyon na turismo. Pamilyang igwang trabaho. Igwang maray na futuro. Kay Konsisyan, Sunshine Imperial. The best promo, big time ang premyo, year 2. Grand prize winner ng 500,000 pesos. Ako po si Vincent Buelia, 32 years old ng Bagong Bayan TV Albay, may asawa at anak. Ako po ay gumagamit ng Bus Cafe kasi napakarami po ng health benefits nito. Isa na po dito is hindi na po ako hina-hyperacidity. Sumali po ako sa Bus Cafe promo kasi napakalaking tulong po ng price para po sa family ko and lalong-lalo na po sa future ng anak ko.
ko. Bili na po tayo ng Buscafe kasi bukod po sa napakaraming health benefits nito ay napakalaki rin po ng pwede nating mapalano ng premyo. Best Cafe, ang pinaka-the best na herbal coffee in the Philippines as awarded by the Golden Globe Awards. Robust dietary supplement for men. Sabi nila, ang tunay na lalaki, matibay, magaling at matikas. Samahan mo pa ng Robust. Gawa ito sa Epimedium Extract, L-arginine, Songaria Cynomorium at GABA. With proper diet and exercise. Para makasiguro, bumili sa mga Mercury drugstores nationwide. Robust, 65 pesos SRP per tablet lamang. Robust para sa mga kalalakihan. Hatid sa inyo ng ATC Healthcare International Corporation, your trusted life ally. Mahalagang paalala, ang Robust ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Robust Dietary Supplement for Men. Sabi ninda, ang tunay na lalaki, matibay, maurag, asin matikas. Sabayan mo pa, Key Robust. Robust, 65 pesos SRP per tablet sana. Para makasiguro, magbakal sa Mercury Drug, South Star Drug, Watson's, Rose Pharmacy, TGP, Pure Gold, SM Supermarket, Alpha Mart, mga butika, asin sa mga supermarket nationwide. Robust, astig to. Importanteng pagirumdum. Ang Robust mahubulong, asin na pwede gibuho na pambulong sa anumang klaseng helang. I was dying inside to hold it. Diarrhea, baka nagkulang ang gamot na ginamit. Sa Diet Abs, sigurados. Diarrhea, tapos. Mag-diet abs ka para hindi na tayong inside. Based on SGS Labs uniformity test, Unilab yan. Loperamide is the generic name of Diatabs. If symptoms persist, consult your doctor. Ako'y nakakulong dahil sa pandemya. Hindi makalabas, hindi makayakap. Ako ay nakakulong sa hirap dahil sa 700 bilyong nananakaw taon-taon ng graft and corruption. Dapat ito ay aking panghanap buhay, pangkain, panggamot, Pang-aral at pang-kinabukasan pa. Utang ko sa lumaban para may Pilipinas pa akong aking kanlungan. Tuloy-tuloy na nagtrabaho sa loob ng kulungan. Kasama mo ako, hindi tatakas, dudurugin ang rehas. Salamat, Senator Laila de Lima. Gising na ako at lalayan. Everyday sa bahay daming activities. Kaya breakfast pa lang, give them champion energy. Milo breakfast every day. Milo breakfast every day. Help champ start your day with a balanced diet, healthy lifestyle, and an energized, nutritious breakfast with Milo. May winning combination ng milk, champion energy nutrients, at Choco Multisarap. Milo breakfast every day. Milo breakfast every day. Helps you jump start your day. Milo every day. Mag-Milo breakfast every day with a balanced diet. Tabang para nutritious and breakfast. DCGB, Barreta, alas 7. Barreta, alas 7. Detalles kan Barreta sa Lado Nacional. Sinabi kan Malacanang na papadusahan kan COMELEC ang mga masuway sa protokolo sa eleksyon. Sinabi ni Cabinet Secretary as in Acting Presidential Spokesman Carlo Alexis Nograles na nakadepende sa COMELEC ang implementasyon kan magkakanigong padusa sa mga dai masunod sa campaign rules, giya as in protocols kasabay naman ang pagsunod sa minimum public health standards. Ang interagency task force naman ang may responsibilidad sa non-election related activities. Sinabi kan Parish Pastoral Council for Responsible Voting na ang gabos sa mga kandidato sa masunod na eleksyon dapat magsabay sa debate lalo na ang mga itinalaan kan COMELEC tanganing matugutan ang mga ini na makapresentar sa mga botantes kan sa ilang respetibong plataforma de gobyerno. Sinabi ni PPCRV Chairman Emeritus Ambassador Henrietta de Villa na ang debate as in forum iyon oportunidad kan mga kandidato na maglatag sa mga botantes kan sa ilang mga plano sa nasyon kuning kaso manggana sa eleksyon sa Mayo 9. Idinagdag pa man niya na pwedeng patunayan kan mga kandidato ang silang kakayahan sa posisyon na pigmamaot bilang katrokis sa ibang mga aspirantes. May arestado nagpahayag din kaugmahan si PNP Chief General Leonardo Carlos dalanta naging areglado ang primerong aldaw kan pagkakampanya para sa maabot na eleksyon. Kasabay kanina nga po din siya sa mga kandidato na mantinir ang maray asin magayon na sistema sa sindang political rally sa kabilugan kan panahon in kampanya.
Sayang sinabi na base sa sendang monitoring, nasunod man ang minimum health and safety protocols kontra sa COVID-19, maski ngani nagdagsa talaga ang mga tao sa proclamation rallies kan mga kandidato. Idinungit pa man yan na daing mawawara kung magsunod sa mga regulasyones kan gobyerno, lalo na ini para masana sa interes kan kagabsan. Day mapartisipar si dating Senador Bongbong Marcos sa Presidential Forum na ang mga kandidato magkakaiguan ng debate sa Lambang Saro. Sinabi ni Abogado Vic Rodriguez sa pagtaram ni Marcos na pag-aadalan ng unanindaan format kan aktibidad tanganing maisihan kung pwedeng magpartisipar o dai si Marcos. Sayang ipinaliwanag na dai man sinda naglilikay sa plataforma kundi gusto man sana nidang maimbwelto sa diskusyon na matukar sa solusyon sa mga problema sa nasyon. Idinagdagpaman ni Rodriguez na pagalnaan publiko sa sintika na siniriwal. Sayang tinawanin doon na konsiring man sana kainian mangyayari dai na sana sinda maentra. Pinaramdom kan Police Security and Protection Group kan Philippine National Police ang mga polis na mabantay sa mga kandidato na dainanggan mag-entra sa mga political activities asin imbes tawanin atensyon ang pagtaunin seguridad sa mga kandidato. Ining pahayag ni PSPG spokesperson Police Major Jackson Casis matapos na aprobaran kan COMELEC asin PNP ang aplikasyon kan 19 mga kandidato para sa pigahagad na police security escorts. Sa iyong sinabi, nan kadaklan kini iyo ang mga kandidato para kongresista na may 8, mantang 3 para senador, 0 para alkalde, 2 para vice-alkalde asin 4 na pribadong persona na kandidato man sa eleksyon. Bubukasan na kan Pilipinas ang linderos kini sa mga fully vaccinated international travelers. Puungon niya na aldaw sa kamawatan na makabangon na sa nasyon, lalo na ang industriya ng turismo na nagulpinin marhay darakan COVID-19. Sinabi ni Tourism Secretary Bernadette Puyat Reyes na iguanin mga panahon para sa turismo kanasyon, mantang ang Pilipinas nagpuon naman in panibagong pahina pasiring sa pagbabangon. Siyang tinauan o sayang sinabi na ang pagtugot sa mga dayuhan na makalaog na sa Pilipinas dakulang tabang para makabangon naman ang turismo na haloy nang nalugmok dahil sa pagrapado kan pandemya, mantang dakulang kantidad nin buwis asin income ang nawara sa gobyerno. Bareta haloy sa ibang nasyon duman sa Madagascar ang bilang kan mga persona nagadaan kan bagyong Batsirai nag-abot na sa 80 katawo. Sinabi kan National Office for Risk and Disaster Management na nagdakol ang bilang kan mga nagkagaradan haloy sa 30 matapos na kadakol pang nagkagaradan ang nakuha sa Ikungo District harani sa Indian Ocean. Siya sinabi na 94,000 katawo ang nangiipon ng emergency assistance si Riman, 60,000 na pamilya ang nawaranin harong matapos magkagaraba ang mga ini darakan pagrapado kan bagyo. Bareta sa lado ning Karawat, naguli na sa Pilipinas si 30 Ravenna para magsabay sa Gilas Pilipinas, may relasyon sa 2023 FIBA Asia Cup qualifiers. Si Ravenna, iyo ang ikaduang player sa Japan B-League na makakuha ng clearance matapos na si Toyama point guard Dwight Ramos maglaog naman sa bubble kang primerong simana kan Pebrero. Si Ravenna piglalauman na magsabay na sa Gilas Training Camp sa Lipa City, Batangas. Kasabay niya Cinda Ramos, Will Navarro, Ange Kuwame, Heidi Tungkab, Zadi Rangel asin Juan Gomez Diliano sa lindong kan bagong coach na si Chot Reyes. Yan mga tugang nga detalles kan mga barata ngunyan na pagkaaga. Sa pangarang kan mga pagariba, Mardila, Angel Mostasa sa Newsbase, Ronald Baldo sa Lado Technical. Kami po nagatod kan barata. Ako si Chi Antivola. Ako man po si Edwin Teralta nagsasabing salamat po kan sa inyong pagantabay. Ang DCGB Bareta alas 7. Abangan giraray sa aga. Ang hapon masunod na pagkalipas lang kaini. Miss, yung order ko. Sandali lang, sir.
Imagine mo, pag natapos na ang paghihintay mo, yan ang sarap ng Ginto Gin. Barrel aged para maswabe ang hagod nito. Ginto Barrel Aged Gin. Ibang ginto. Drink responsibly. Try the smooth taste of Ginto Barrel Aged Gin. Drink responsibly. Knock knock! Who's there? Ako, Maba.